allin willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. La Iglesia Cristiana Pentecostés del Movimiento Misionero Mundial se complace en presentar el programa Allin Willakuy, un mensaje de salvación, cambio y transformación para su alma, a través de la palabra de nuestro Señor Jesucristo. Allin Willakuy. A continuación, la misionera Esther Castillo Galindo con el mensaje de la palabra de Dios. Kukama, amén. Amén. Apamunqa lectura bíblica, gloria al Señor. Amén. Takisunchik, alabaykusunchik Dios taytanchikta kay tutapi. Amén. Hamuranchik Dios taytanchikta yupaychananchikpa wawqipani. Gloria al Señor. Hamuranchik Dios taytanchikta sutinta yupaychananchikpaq. Paymi munam chayta, qammi ñuqa sutinta yupaychanayta, yupaychananchikpa wawqipani. Gloria al Señor. Alabasun chaypi Dios taytanchikta. Kay alabanza nin ama manchakuychu nispa. Gloria al Señor, tal vez qam manchakusqa hinam kachkanki, tal vez. Hay veces chaynan tarikunchik wawqipani, hay veces cuando manam kanchu quyki, tal vez kachkanchik, amén, unqusqa, batallapi, tal vez, y saqra, amén, manchakuy hamun vidanchikman. Pero Dios taytanchikwan manan wawqipani. Gloria al Señor, alabasunchik Dios taytanchikta, gloria al Señor. Aleluya. Ama manchakuychu, ñuqam qamwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosniyaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosniyaykim kani. Kallpanchayasqayki, yanapayasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqaykipuni paña makiwan. Ama manchakuychu, ñuqam qamwan kani. Amapuni llakikuychu, Diosniyaykim kani. Amapuni llakikuychu, Diosniyaykim kani. Kallpanchayasqayki, yanapayasqayki, takyachikusqaykipuni paña makiwan. Takyachikusqayki. salvo masillay. Llapallanchik kusimuspanmi pusakuwasun ana pacha gloria wasiman wiña wiñaypaq. Aleluya, gloria al Señor. Hinaya yupaychasun Dios taytanchikta wawqipani, wawqinchik amén Abel ñuqanchikwan, gloria a Dios. Gloria a Dios, taytanchikman gracias kachun wawqipani, huk hatun bendición, ari sorpresa ñuqapaq, gloria al Señor. Que Dios palabranta qamkunawan liykunanchikpaq, gloria al Señor, chaynaqa Dios sutin saltakuykichik, michiqninchik Estel Castillotapas, amén. Maskaykuchik Diospa qillqanta kay libro Ezequiel capítulo 2, amén, gloria al Señor, liykunanchikpaq, amén. Libro de Ezequiel capítulo 2, amén, verso 1 manta ñawpaqman, yanapaykanakuspa, gloria al Señor, aleluya. Kay palabraya qamtapas ñuqatapas rimapayawasunchik wawqipani, amén, gloria al Señor. Ezequiel capítulo 2, yaqañachu tariykunchik, fácil niqla chay libro maskayqa, amén, gloria al Señor. Ezequielqa Isaiaspa waqtallanpi kachkan, gloria al Señor, aleluya, wakin hinallaraq maskachkan, amén. Chaynaq liyaykusun Dios palabranta, hanaq pacha Tayta Diospa Churin Jesucristo Chuya Espiritupa sutinpi nin kaynata. Tayta Diosmi kaynata niwarqa, Runapa churin, sayariy, ñuqa ñuqa rimapayasqayki nispa. Chaynata niykuwaptinmi Tayta Diospa Espiritun ñuqaman huntaykuwarqa, hinaptinmi sayarirachiwaptin rimapayawasqanta uyarirqani. Paymi kaykunata niwarqa, Runapa churin, qamtam qamtam Israelpa mirayninkunaman kamachiki. Paykunaman ñuqapa paykunam ñuqapa contraypi huqarirukunku. Paykunapas chaynataq ñawpaq ñawpaq taytakunapas kunan punchawkamam mana kasukuwanchu. Ñuqaqa kachka ñuqaqa kachachkayki mana kasukuq rumi sunqu runakunamanmi. Paykunamanmi ñuqa Tayta Diospa imam nisqayta nimunki. Uya uyaris uyarisun uyarisunaykipaq mana uyarisunaykipaq uyarisunaykipaqpas willakamunkim. Paykunaman mana paykuna mana kasukuptin kasukuq miraykunam. Chaynapim yachanqaku chawpi chawpinkupi huk profeta kasqanta. Runapa churin, paykunataqa chaynata ima ima nisusqaykitapas ama manchakunkichu. Kach, kach, kichkapa kichkapa intusqan hinaña kaspapas utaq utaq atu atuq ukukunapa chawpin chawpinkunapiña kaspapas amam amam ima rimasqankutapas manchakunkichu. Amataqmi paykunapa qayllanpiqa hukmanyankichu, paykunaqa manam mana kasukuq runakunam. Qampa imam qanman imam nisqaytam willakunki uyariptinku otaq mana uyariptinkupas. Paykunaqa mana kasukuq mana kasukuq mana kasukuqkunam kanku. Chaynaqa runapa churin, imam nisqaytayá uyariy, amayá chay runakunata hina runakuna hinaqa mana kasukuqqa kaychu. Simikita kichariy hinaspa imam qusqayta mikuy, nispa. Chaymi qawarispay rikurqani huk makita qellqasqa rollota haywaykuwachkaqta. Haywaykuwaptinmi chay libropa ñawpaqninpi mastakuykurqa, hinaptinmi ña, ñan ñawpaqninpipas chaynataq qipanpipas aya takikuna nanay nanaywan hapichikurqa, hinaspam sasachakuykuna qillqasqa qillqasqa karqa. Gloria a Dios, chaykama liykunchik. Amén. Mañakuykusunchik. Kay palabram qamta ñuqata rimapayawachkanchik. Gloria al Señor. Gracias, Taytay. Ari kay palabraykipi nisqanpi hinapas qamqa ñam palabraykita rimapayarunkuwankikuña, sunquykuman churarunki, simiyman churarunki, qalluyman churarunki. Pero manaraq kasukuchkanichu, Taytay. Manaraq, Taytay, kay palabraykita rimarichkanikuchu, Señor, allintaqa. Kachkaniku ñuqaykupas mana kasukuqkunaraq, Taytay, pampachaykuwayku, perdonaykuwayku. Pronto imam kay kamachikusqaykita ruwanaykupaq, kasukunaykupaq, Taytay. Kay palabraykiqa vidaypaqmi, kawsayniypaqmi. Ñuqapas mana kasukuqraqmi kachkani, Taytay, pampachaykuway. Chayllayá, Taytay, Espirituykiwan uqariway. Imaynam kay Ezequielta uqarirqanki, chaynayá uqariy wawqiyta, paniyta, sipaskunata, mozokunata, Señor. Hinaptin kasukuspa kay palabraykita rurasaqku, Taytay, rimarimusaqku, Taytay. Imam simiykuman, sunquykuman churasqaykita, Taytay. Gracias, Señor, kay palabraykimanta, Señor. Amén, gloria al Señor. Chayna wawqi pani ñuqawan kaykamalla continuación hermano Yunwan. Amén, gloria al Señor. Gloria a Dios. Aleluya. Inaya yupaychasun wawqi paniyay Dios taytanchikta. Amén paninchik, amén Rosemary, amén himnota apamunqa, gloria al Señor. Amén, prepara, amén, hasta que se prepare, hermanos, amén, vamos a, amén, yupaychasunchik Dios taytanchikta, amén. Gloria al Señor. Yupaychasun Dios taytanchikta, gloria a Dios. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyayachkaniña, Diospa hamunanta suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunata huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu. Taytaypa kasqanman mana kutimuña, Taytaypa kasqanman mana kutimuña. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta suyayachkaniña, Diospa hamunanta suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunata huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, mana uraymanchu. Taytaypa kasqanman mana Aleluya. Yupaychaychaypi wawqi pani Dios taytanchikta. Atinikiwan ya juntaykullawayku. Chuya Espíritu, atiwan uramuy, atinikiwan ya juntaykullawayku. Diospa hamunanta, Diospa hamunanta suyayachkaniña. Chuyanchasqa kaqkunata huqarisqam kanqaku, hanayman, hanayman, manam uraymanchu. Taytaypa kasqanman manam kutimuña, Taytaypa kasqanman manam kutimuña. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, Taytay juntaway atinikiwan, Taytay juntaway atinikiwan. Hamurqani atimasqaqmi, hamurqani atimasqaqmi, Taytay juntaway atinikiwan, Taytay juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, Dios Taytayay, juntaway atinikiwan, juntaway atinikiwan, juntaway. atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, huntaway atiynikiwan, Dios Taytallay. Aleluya. Gloria al Señor. Tiyaykusunchik wawqi pani, gloria al Señor. Gloria a Jesucristo, amén. Himnokunawan, gloria al Señor, amén. Ñuqanchikwan paninchik. Gloria al Señor, aleluya. Dios taytanchik saminchasunkichik ñañaykuna turiykuna, amén. Gloria al Señor, chaynaqa yupaychaykusun kay tutapi Dios taytanchikman, amén. Gloria al Señor. Kay himno quechua, gloria al Señor, himno, no, himno 70, amén. Gloria al Señor, aleluya. Bendito sea Dios. Adore ñañay turi Dios taytanchikman, aleluya. Himno 70, gloria al Señor. Suma sumaq kancha Jesús nipa wañuspa cruzpi yuyaspaymi makillaypa rurallasqantapas qupata hina qawallani. Jesusllay qam waqaychaykullaway. Pay tukuruna kanaymanta. Cruzllaykiwan yuyarikachiway. Aswanraq hucha vencenaypaq. Qawarikuy kuyay kasqullanta. Chakinta makinkunatawan. Lanza clavo para kirisqanta. Yawarlla uypurikamuchkan. Qawarikuy kuyakuynillanta. Kirinta pawaykamullachkan. Maypiñataq wakna kuyakuyta. Ñuqallay kaypi tarillayman. Lliw munduntin kaqpas kapuwanman. Jesús nillayman quykunaypaq. Chaypas mana serviq kachkanman. Chayraykum quni almallayta. Lliw munduntin kaqpas kapuwanman. Jesús nillayman quykunaypaq. Chaypas mana serviq kachkanman. Chayrayku quni almallayta. Aleluya, gloria al Señor. Aleluya, kaypi kanchik ñuqanchik. Almanchik sunqunchik Dios Taytaman qunanchikpaq. Amén, gloria al Señor. Tukuy imam paypaq wasqanchik. Amén, gloria al Señor. Ñuqanchik mana imayuq kanchik. Muchas veces ninchikman ñuqa kayta ruwaruni, wakta ruwaruni, wasiy kan, manam imapas qampachu ñañay turi. Dios Taytam qusunki, y chaymi ñuqanchik yupaychananchik payta. Amén. Gloria al Señor. Chaynallataq kay himno 134. Gloria al Señor. Aleluya. Chuya chuya Dios nillay. Aleluya. Sapallaykim. Gloria al Señor. Aleluya. Chuyay, chuyay Diosnillay, sapallaykim kapullawanki. Sumaq, sumaq Taytallay, tukuy rikchaq pacha unanchaq. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Tukuy atiq Taytallay, qamllapunim kapullawanki. Kay pachapi cuidaqllay, supaymantam libraykuwanki. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Allpamanta ruraqllay, churiykitam kachamurqanki. Kuyakuni Señorllay, musuqtaña rurawananpaq. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay, kuyakuyta huntaykullaway. Salvakuni Jesusllay, sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Ancha sumaq Diosnillay, kuyakuyta huntaykullaway. Salvakuni Jesusllay, sapa punchaw yanapallaway. Gracias qamman kachun Señorllay, chiqap kuyakullaykimanta. Chinkay ñanta richkaptiy pusallawasqaykimanta. Aleluya, Señor, gracias. Aleluya, gloria al Señor. Kaykamalla ñuqawan turinchik Yun continuanqa, gloria a Dios. Gloria al Señor, aleluya. Amén. Ima sumaqmi wawqi pani kay himnokuna, gloria al Señor. Amén. Sunqumanta takispa wawqi pani hay veces waqakunchik. Ñuqa wawqi pani convertikuruni kay amén himnokuna sumaq quechua takiqkuna wawqi pani uyarispa. Amén. Dios taytanchik huk punchaw sunquyta. Amén. Tocaron chinkasqa kaspa wawqi pani. Mana Dios taytanchikta amén riqsispay. Amén. Dios taytanchikmi wawqi pani tukawarqa huk punchaw kay himnokunawan takikunawan. Gloria al Señor. Amén. Por eso ima sumaqmi wawqi pani saqra mana munanchu. Amén ñuqanchik. Amén alabananchikta Dios taytanchikta. Gloria al Señor kunan. Amén paninchik. Amén Rosemary. Amén pasaykamunqa. Gloria al Señor. Amén testimonionta qunanpaq. Gloria al Señor. A veces wawqi pani, amén. Es cierto, a veces ya testificarukunchik kaypi, pero kachkan aún masraq. Imakuna Dios taytanchik ruwarqa o ruwachkan vidanchikpi wawqi pani. Amén ñuqanchikwan amén paninchik, amén Rosemary. Gloria a Dios. Dios taytanchik saminchasunkichik turiykuna ñañaykuna. Amén. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi kay Tayta Diospa wasinpi tarikuy. Amén. Gloria a Dios, ñuqa kusisqa kani porque qawani imayna Tayta Dios ñuqata vidaypi obrarurqa hinaspa imayna yanapawan. Hasta kunankama, gloria a Dios, aleluya. Amén. Ñañaykuna, turiykuna, arí hermanonchik nisqanpi hinapas, mayoríam riqsiwankichik, de repente testimonioytapas yachankichik napas, pero kaypim kachkanku, aunque hukllapas, iskayllapas, vida nueva, amén. Gloria a Dios, aleluya, paykunapaqmi, amén. Rimakaykamuni ñuqapa sutiymi Rosemary Huancavelica Paucaray llaqtamantam kani, amén. Gloria a Dios, aleluya. Arí ñañaykuna, turiykuna, ñuqa desde uñaymanta awluykunawan, papa mamaywan riq kani Tayta Diospa wasinman. Desde uñaymantam sembrasqa karqa Tayta Diospa qillqan sunquypi. Amén, gloria a Dios, aleluya. Chayna uñayniypi kay Lima llaqtaman chayaramurqani. Amén, gloria a Dios, yacharqani tiyuykunawan hinaspa chayrayku mamayni kay Lima llaqtaman hamururqa ñuqarayku hinaspa kaypi quedarquniku. Kaypi mana karqachu lugar congreganaykupaq Tayta Diospa qillqanta uyarinaykupaq, chayrayku karuncharurqaniku Tayta Diosmanta, chiriyaruraniku halaychayku. Amén. Tayta Diosmanta karunchasqayku hawam saqra familiayman winakururqa. Familiayta destruiyta munarqa. Amén. Gloria a Dios. Aleluya. Pero ima sumaqmi Tayta Dios. Gloria a Dios. Pay mana qunqawanchu. Gloria a Dios. Karuncharurqani arí kay cultuman hamurqani adolescenteypina tipi tipita mana fielchu karqani, pero adolescenteypim ñuqa rumi sunqu karurqani resentimientowan ukuy sunquypi chiqnikuy karqa, wasipi qhawaq kani peleakuyta tayta mamaypi, chayrayku Tayta Diosta ñuqa a veces huk yuyachkani huk tuta tuta escalerata bajamustin alto cielota Tayta Diosta nirqani, Taytay, manam qamqa kuyawankichu. Si qam ñuqata kuyawaptikiqa, manam ñuqa kayna viday kanmanchu. Chaymi ñuqa qamta manana kuyanikichu, manana qamta kuyaykichu, manchakunkichu nispa. Amén, gloria a Dios. Chayna nispay alto cielota qawaspay ñuqa Tayta Diosta nirqani. Porque ñuqa adolescentepi ñañay turi imayna sufrida warma chayna karqani. Resentimientoyuq manchakuyuq purirqani. Hayka vez ñuqa sipikuyta munarqani. Porque qawarqani familiaypi mana gustawaqchu. Amén, gloria a Dios. Chayrayku ñuqa Tayta Diosta niq kani, mananam qamta kuyaykichu nispa, manam yachayta munanichu qanmanta imatapas. Si allin kawsakusaq hinaptinqa allinmi ñuqata riwanqa, pero malta imatapas ruwasaq, malmi imapas pasawanqa, pero mana wasikiman risaqchu, manam alabasaykichu, adorasaykichu nispa. Gracias ñañay, chayna niq kani, amén. Gloria a Dios, pero ima sumaqmi Tayta Dios. Aunque chayna niptiypas kay haya kuyakuyninwan pusamuwan, kay haya kaypi kachkani. Porque paymi sanaykuwarqa chay enfermedad, hasta chay punchawpi ñuqa yacharqanichu enfermedad kasqanta, porque la ansiedad y la depresión era una enfermedad espiritual. Y ñuqa purirqani psicólogo colegiopi, Hospital San Fernando, psicólogo San Juan de Dios, porque necesitaba una ayuda. Entonces, ñuqa mana willaqchu imana sintikusqayta taytayman, mamayman, ni pimanpas. Hinaspa, pero maskarqani psicólogota, pero paykunaqa yanapawaytapas manam atirqakuchu. Pero Tayta Dios atirurqa. Amén, gloria a Dios. Chaymantam Tayta Dios ñuqata sanaykuwan, porque tutampi mana puñuytapas atiq kanichu, manam puñuyta hasta las 4, 3 de la mañana rikchariq kani, waqastin ñawiypas punkiy punkisqa colegioyman riq kani, hinaspa mamayniypas niwan iman pasasunki waway chayna ñawiyki nispa niwan, pero mamayniyta mana kuyakuywan ñuqa rimariqchu kani, qaqcha simiywan rimariq kani, taytayta aswan chiqnikurqani, sipiytapas munarqani payta, pero karqa mamayni cada madrugaw tutanpi a veces ninpi niwan waway rikchariy Tayta Diosta orakusun nispa, mana mamay ñuqa munanichu qamya orakuy nispa, pero paymi kamaypi puñusqaypi qunquraspan Tayta Diosta mañakuq, Taytay kay wawayta cambiay, ari ñuqapam huchay Señor, pay culpata echakuq, hinaspa chayna Taytay kay warmay rumi sunquta cambiay Señor nispa mañakuq, madrugawninpas hatariq 4 de la mañana, 5 de la mañana uyariqna kani, hinatin ñiq kani imaynanpitaq mamayninqa chaynata Tayta Diosqa ñuqaykutaq kuyawankunapachu, payqa manam uyarinqachu nispa niq kani mamayniyta, hinaspa pero Tayta Dios ima sumaqmi contestaykun. Huk punchawmi mamayni enfermakururqa, cancerta detectarurqa doctor. Detectaruptinmi ñuqa chayraq Tayta Diosta mañakuykurqani. Tayta Diosta qunqurarqani huk tuta. Las 2, 3 de la mañana karqa waqastin hinaspa ni cuentata qukuruni imaynanpitaq kayna kachkani, pero kanmi riki Tayta Dios. De repente ñuqa kayna reconocikusaq hinaspa perdonta mañakuptiyqa yanapawanmanmi nispa. Chay tuta qunquraruspay nirqani Taytay pampachaway kaynam kani, kaymi huchay, pampachaway pero yanapaway, ñuqam riyta munani wasikiman, porque wasikipi riptiyqa sumaqmi, qanwan ñuqa qanwan kaptiyqa kusisqam karqani, pero kunanqa kayna sapallaymi tarikuni, kayna llakisqam tarikuni, manam kawsay kanchu vidaypi, yanapaway Señor, nispa mañakuq kani Tayta Diosta tukuy sunquywan, hinaspa nirqani Taytay mamayniyta sanay, si qam sanearunki mamayniyta ñuqa qamtam servisqayki nispa nirqani, hinaspa chay tuta waqastin puñuruptiymi suñuyniypi waqachkasqani uña warmacha. Waqaptiymi huk runa asiykamuwan nispa waway y pequeña, ¿no? Niña pequeña, imaynanpitaq qam waqachkanki nispa niwan. Hinaspa desesperada niq kani, mamayniymi wañuy pataypi kachkan cancerwanmi, hinaptin mana ñuqaykupaq qullqiyku kanchu doctorpaq. Manam ñuqa munanichu mamayni wañukuptin, porque pay wañukuptinqa imaynaraq kasaq. Gloria a Dios, hinaptinmi chay runa nikuwan. Ama waqaychu, qawankichu wak runata nispa niwan. Qawaykuptiy runa kasqa kayna como un coliseo hinaspa chaypi achka runakuna yuraq pachayuqkuna kasqa, pero al medio había un hombre y alrededor chay runapa kasqa achka runakuna. Hinaptinmi ñuqapas correchalla siqakuykuni chay runaman, Señor, Señor, waqastin. Chayaruni hinaspami chay runa voltaykuspa niwan, imaynanpitaq waqachkanki? Hinaptinmi saneay mamayta, sanay mamayta, sanay mamayta nispa qaparini chay runata. Chay runam nin, ama waqaychu, mamaynikiqa sanearunqam, ñuqam saneasaq. Rikchariruptiymi chayraq Tayta Diosta yuyarini masta hinaptin mamayniyta nini, mamay, ama ama waqaychu porque mamayniymi waqastin niwaq, hija, papayniykiqa jovenmi. Amam qamqa casarakunkichu, kay hermanoykitam uywanki hasta profesional chayanankama. Hermanoyki qam profesional chayarunki, chayraqmi qamqa casarakunki. Porque tayta mama, taytaykiqa huk warmita pusaramuspanqa de repente qamkunata qunqarusunki. Qamtaqa manam llakikunichu qanmantaqa, qamqa trabajayta yachankinam, vidayki pasayta yachankinam. Llakikuni kay hermanochaykimantam porque paymi tímido. Pero qampa makikimanmi churani hermanoykita nispa niwan. Chaymi nini desayunopi papayni pasakuptin niwan, chaypi niq kani mamaynita, mamay, ama waqaychu, ama chayta niychu. Haku Tayta Diospa wasinwan mañakusun. Aunque mana atispanchikpas kaypi mañakusun. Pay paypaq kawsaytapas kawsakus kawsakuy wañuytapas paypaq wañukuy, pero manam wañunkichu porque Tayta Diosmi niruwarqa sueñoyniypi nispa. Hinaptin mamayni niwan, ayri hija, payllata-chiki mañakusun nispa. Hospital Soledad Tarira, cáncer. Bravo Chico, cáncer. Hospital de la Mujer, cáncer. Pero chayaramurqa tiyuy. Tiyuy niwarqa, tiyuy nirqa mamaynita, hermana, ama chayna kaychu. Haku huk doctormi kachkan por Chorrillos nispa. Hinaptin mamayniwan manam herma chaypi nirqa ari allinchayurninam kachkani nispa. Pero pasakuptinqa waqastin niwarqa manam kanchu qullqinchik. Mananam tukurunchiknam qullqinchikta nispa. Mamay, ama chaymanta llakikuychu, prestakusun nispa. Tiyuyta nirqani, tiyuy prestaykuway, pusaruy mamayniyta, pusaruy nispa. Chaypi nirqani, taytay, qam sunqunta tukay chay doctorta, qammi inteligenciata qurqanki, pero qammi kanki chay doctor nispa. Pusarurqaniku hospitalta mamayniyta clínica, clínica era ese lugar, no era hospital, manam karqachu hospital, clínica. Pusarurqaniku chay doctor nirqa, manam qamqa señora cancerwanchu kanki, pitan nisurqanki, qamqa cervicitis crónica, eso tiene tratamiento, nispa. Hinaptin chaypi mamayni como un poco acalmado, ¿no? Chaypi tratamientota tomarqa, mamayni ihurikurirqa antes de que esté enferma hinaspa pasarachirqa. Ihurikurirqa, pasarachirqa. Imatapas munarurqa, imamantapas waqarurqa, pasarachirqa porque uterunmi débil karqa. Chay ampollakunawan puntata cuidakusqanchik hinatin débil cervicitis crónica débil debilyarurqa uterunta hinatin chay tratamientota chaskiruspanmi hinaspa imanataq kay ukuypi kuyukuchkan waway manchakuninam ñataq rirusaq hinapas ñaya kay uteruyta hurquruwachun nispan chayman kutirurqa sapallan haykurqa ukuman ñuqa acompañarqani hinaptin waqastin lluqsiramun hinaptin nini imana imamantataq mamay waqachkanki mancharikuruni hinaptinmi ima niwanmi Mary doctor ima nisunkitaq hijos kachkani ah hijom kachkani 7 mesesna imataq qharichu warmichu manam wawaqa piernachantapas cruzakurunñam chayna nini hinatin alli pero mamay kusikuyá chaqay qam wawata munarqanki nispa mamayniqa manam imaynanpitaq pastilla ampolla pastilla ampolla especial chapas wawaqa nacirunqa nispa mana mamay Tayta Diosmi chay wawataqa qusurqanki chayna tiempo pasaron wawa mamayni mañakuq taytay ñuqa munani warmichata Mirita hina munani warmichata pay hinata munani taytay hinaspa chay hospital chayararuniku hinaspa hinaptinmi lluqsirun imataq warmi kasqa uña hermanachay manam especial chachu inteligente hasta kunankama nin taytay papito te amo mamita te amo inglestapas riman uñachanmanta hinaspa chay payta qawaspaymi nini ima sumaqmi qamqa kanki taytay chayta nini mamayniyta taytayta nini qamkuna qawankichikmi Qamkuna qawankichikmi Tayta Diospa glorianta. Pay Tayta Diosqa kuyawanchikmi nispa nini taytay. Taytayta mamayta hasta kunankamapas rimapayani paykunata. Chaymi ñañay turiy Tayta Diosta qatikuni porque manam chayllachu achkam testimonio imakuna Tayta Diosta ruwasqanta. Arí chayraq convertikuruptiy batalla luchas karqa. Trabajoymantapas Tayta Diosta kuyaspay lluqsimurqani. Hinaspapas hatarikaramurqa familiay, mamay, mamay cultomanmi risaq. Cultoman manam rinkichu porque ñuqam rantiku, chaypi rantikurqa kay yerbatirospi pescado fritota tutanpi hinaspa manam rinkichu pitaq wawata uywanqa. Natin triste quedarqani, pero mana imaynataq, imaynataq ruwasaq nispa hinatin, pero mana importawarqachu. Hermanachayta qipikururqani, lichinta prepararqani, pañalninta, bolsayta, hinaspa qipikuspa hamuq kani. Papayni tarirurqa, maytataq wawata apachkanki, wayra wayra ruptinqa qanmi culpable kanki, qamtam wawata ñuñurachisayki nispa. Manam papay nispa. Siqa kaykamuq kani wawa qipikusqa, hinasin a veces ninpiqa, a veces ninpiqa qhawaq kani mis ex compañeros y tapuwaq qam maytaq taytanqa wawaykipa nispa, mana wawaychu hermanachaymi nispa. Chayna qatikuq kani ñañay turiy Tayta Diosta. Pero kayqaya kaypi kachkani Tayta Diospa yanapakuyninwan. Ima sumaqmi Tayta Dios. Kunanqa manam chay depresión, chay ansiedad. Mana, arí, humanamente a veces tenemos luchas, pruebas, batallas, nos podemos entristecer, pero cuando venimos a la casa del Señor, hamunchik kay Tayta Diospa wasinman, hinaspa ninchik Tayta yanapaway, makikimanmi churani, kayta wakta, hinaspa Tayta Diosqa yanapawanchikmi. Imayna ñuqata yanapawan, qamtapas yanapasunki. Ama llakikuychu, porque Tayta Diosmi qanwan ñuqawan kachkan. Amén. Gloria a Dios, chaylla ñuqapa testimonio. Gloria a Dios, aleluya. Gloria al Señor, amén. Ima sumaqmi testimonioykuna turiykuna ñañaykuna, amén. Gloria al Señor, chaynaqa sayariykusunchik turiy ñañay, amén. Gloria al Señor, pay yupaychaq hamunchik, amén. Gloria al Señor, pay hatunchaq hamunchik, amén. Gloria al Señor, chaypi makikita uqariy turiy ñañay, amén. Gloria al Señor. Gracias Dios nillayni, aleluya. Gracias Taytay, ancha kuyakuq Diosnillay, gracias. Gracias Taytay, kay wasikiman pusakamuwasqaykimanta, gracias. Aleluya. Almaymi yupaychasunki Taytay, almaymi hatunchasunki Cristo. Manam kanchu pipas qam hina kuyakuq Dios, atiyniyuq Dios, yachayniyuq Dios, aleluya. Mana qanwanqa imaynaraq kayman Taytay. Mana qanwanqa imaynaraq kayman Taytay. Aleluya. Gracias, Taytay. Gracias, Diosnillay. Hamuni qam yupaychaq, hamuni qam hatunchaq, Taytay. Gracias. Almaymi yupaychasunki, Diosnillay. Almaymi hatunchasunki, Taytay. Aleluya. Gloria a Jesús. Chaypi tukuy sunquykiwan Diosninchikta niykuy, aleluya. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Jesucristollaymi, Jesucristollaymi, Jesucristollaymi makinta churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. churawan. Mayna sumaqllañam payqa, Jesucristollaymi makinta churawan. Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Espiritunpas kachkaptin. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, kawsachkan sunquy ukupi. Payqa kaypimá, payqa kaypimá, kawsachkan sunquy ukupi. Almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, almaytam yakunayan, Diospa atiyninmanta. Imach mana rikuymanchu Diosniyta, kaypi Chuya Aleluya. Almaytam yakunayan, Dios, aleluya, aleluya. Payqa kaypim kachkan, turiy ñañay, ñuqanchikwan. Payqa kaypim kachkan, aleluya. Tukuy sunquykiwan payman yupaychay, aleluya. Gloria a Jesús, payqa kaypim kachkan. Payqa kaypi ñuqanchikwan kachkan, aleluya. Payqa kawsachkanmi sunqunchik ukupi, aleluya. Mañakuykipas kay watasqata, kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Kunanpuni taytay, kunanpuni taytay, mañakuykipas kay watasqata. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Hanaq pachapa punkun kichakuptin, Chuya Espirituyki almayta huntaykuchun. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq. Yuraq pachay kachkan, coronay kachkan, chumpi qurimanta lliwmi ñuqapaq. Cieloman risaq, cieloman risaq, Cristopa herencian quwasqan chaskiq. Yuraq. kani. Ñanmi kapuwachkan cieloman rinaypaq, chaymi tapuriyta ñuqa munachkani. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Mañakuptikiqa payqa salvasunki, chaskikuy Cristota kutiramunqaña. Mañakuptikiqa payqa salvasunki, chaskikuy Cristota kutiramunqaña. Waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa, waqanqa trompetacionpi, waqanqa, waqanqa. Chuyakunallam yaykunqa, hanaq pacham Dios kasqanman, ñuqapas chaypi kayta munani, chuyakunawan yaykuyta. Chuyakunallam yaykunqa, hanaq pacham Dios kasqanman, ñuqapas chaypi kayta munani, chuyakunawan yaykuyta. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Kusikuypas hawkayaypas sunqullayman huntaykun. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntaykun. Kusikuypas hawkayaypas sunqullaytam huntaykun. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Maranata ñuqanchikwan Jesucristo hamunqaña. Aleluya, gloria al Señor. Gracias, Taytay. Almaymi alabasunki, Diosnillay. Gracias, kuyakuq Dios, hatun Dios. Aleluya. Almaymi alabasunki, Diosnillay. Aleluya. Gloria al Señor. Dios Tayta saminchasunki turiykuna ñañaykuna. Amén. Amén, gloria al Señor. Amén. Inaya yupaychasun wawqipani. Amén, mususipaqkuna. Amén, pasaykamunankama. Amén, gloria al Señor. Taykisunchik kan kachkan uk especial. Gloria al Señor. Amén. Gloria a Jesucristo. Amén. Alabaykusunchik Dios Taytanchikta wawqipani. Wakyay cruzpi Cristo ñakari puyawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Ñuqa rantipim Cristo wañurqa kuyakuwaspa. Chaymi kuyani tukuy sunquyta kusakunaypaq. Wakyay cruzpi Cristo ñakari puyawarqa. Kawsaq Diospa sapan churinmi rantiwarqa. Señorllay, sunqullaypim kawsan. Pay Señor Jesusllay, sunqullaypim kawsan. Aleluya. Gloria al Señor. Aleluya, wawqi pani, amén. Tiyaykusunchik, gloria a Jesucristo. Amén. Kusikuchkanchik, amén, kay tutapi Dios Taytanchikpa presencianpi wawqi pani. Amén, rimakuykunipas, amén, michiqninchikta, amén, Esther Castillo. Amén, gloria al Señor, amén, Dios Taytanchik saminchachun kay tutapi wawqi pani. Amén. Wawqi pani kay tutapi, amén, Dios Taytanchikpa glorianpaq, amén, alabaykusunchik, amén, huk especialwan, gloria al Señor. Aleluya, chaypi yupaychay wawqi pani tukuy sunquykiwan. Aleluya. Gracias qunchik payman. Diostam ñuqanchik kuyanchik, salvo kaq jovenkuna. Kusisqam risun llapanchik, kusi kusisqam kanchik. Sumaq sumaqmi kay ñanqa, hanaq pachaman wiñaypaq. Diosmi makinta qawanchik, harkawanchik atiwan. Atiyniyu makiwanchik, waqaychaykullawanchik. Kusisqam risun llapanchik, kusi kusisqam kanchik. Sumaq sumaqmi kay ñanqa, hanaq pachaman wiñaypaq. Mayasqa kaptinchikpas, pay kallpanchaykuwanchik. Yanapawanchik kuyaywan, huqariwanllawanchik. Kusisqam risun llapanchik, kusi kusisqam kanchik. Sumaq sumaqmi kay ñanqa, hanaq pachaman wiñaypaq. Kallpawanmi pasyasunchik, kusisqa umanyayta. Llapanchikmi takisunchik, hanaq pacha wasipi. Kusisqam risun llapanchik, kusi kusisqam kanchik. Sumaq sumaqmi kay ñanqa, hanaq pachaman wiñaypaq. Hanaq pachaman wiñaypaq. Hanaq pachaman wiñaypaq. Gloria a Dios, aleluya. Hanay pachaman wiñaypaq wawqi pani inaya yupaychasun mususipaqkunapas inaya puntaman risunchik wawqi pani, amén. Hatarisunchik wawqi paniyay, gloria al Señor, inaya wawqi pani kay tutapipas chayarunña Dios Taytanchikpa palabran, gloria al Señor, amén. Uyarikunanchikpaq, gloria al Señor, amén. Chaypi huqari makikita wawqi paniyay, amén. Imañakuy chaypi niy taytay, kay tutapi llama hina kaspayki rimay, rimay kay vidayta. Qammi riqsinki, qammi riqsinki, taytay. Dios Taytanchikmi riqsin wawqi paniyay. Imayna hamurunki kayman, tal vez batallayuq hamurunki, tal vez sasachakuypi kachkanki, pero kaypim kachkan Dios Taytanchikpa palabran, Dios Taytanchikpa chuya espiritun wawqi pani. Paymi kay tutapi consuelasunki, paymi kay tutapi wawqi pani kallpanchasunki, aleluya. Gracias Dios Taytayay saminchawayku. Siervaykitapas vidanta usay, Taytay, qampa gloriaykipaq. Wawaykipa sutinpi mañakamuykiku, Señor. Aleluya, gracias Dios Taytayay, amén. Y amén, gloria al Señor, amén. Ñuqanchikwan wawqipaniyay, amén. Amén, michiqninchik. Esther Castillo, gloria al Señor, amén. Gloria a Dios. Amén. Gloria a Dios, gracias hermano John Manamendi, amén. Dios Taytanchik saminchasunkichik, turillaykuna, ñañallaykuna, amén. Gracias. Haykam kusisqa rikukunchik kunan. Amén. Aleluya. Gloria al Señor, aleluya, ña ñuqanchik cumpliykunchikña 30 watataña kay llamkayninchikwan, amén. Aleluya, Tayta Diospa voluntadninmi kay nueva generación nisqan, amén, paykuna avanzanan kay quechua rimaqkunaman willananpaq, amén. Qamkunapas kachkankichik jovenllaraq, amén, mozollaraq, manam sipasllaraq, manam viejay viejachañachu, manam. Aleluya, chaymi Tayta Diosninchik munan kay obrata ñawpaqman apananchikpaq. Chaypaqmi Tayta Dios quykuwanchik kay sumaq wasintapas quechuakuna salvakunanpaq. Hinaspa ñuqanchik chayachkanchik llaqtakunaman, ñañaykuna. Amén. Llaqtakunamanmi chayachkanchik. Haykam kusikunkichik. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Amén. Saludaykuykichik qamkunata. Amén. Especialmente musuq sipaskunata. Amén. Kunan paykuna celebrachkanku Semana de la Juventud nisqan septiembre killa, pero tiempo pasaruwanchik, qallarichkan kay octubre killa, pero ñuqanchik haykam saludanchik musukunata, sipaskunata, amén. Tayta Dios saminchachun, kusikuchkanim paykunawan imaynam ami hamuchkanku sipaskunapas, haykataq visitakuna kaypi visitalla manachu kan? Huk visita, hukllapas, iskayllapas, kimsallapas, amén. Kaypiri haykataq warmikuna masta ganaron? Pitaq apamurankichik visitata? Makiykichikta uqariychik. Hay, iskay, makichik uqariychik. Makiykichikta. Amén. Palmas para Cristo. ¿Ves? Paykunaqa llamkachkanña. Amén. Paykunaqa llamkachkanña. Gloria a Jesús. Chaymi qamkun ñuqanchik Tayta Diospa qayllanpi kaspanchik nisunchik ima almata ganasqanchikta. Amén. Piman testimonio qusqanchikta. Chaypaqmi kachkanchik kay pachapi. Amén. Kachkantaqmi Perú entero. Haykam qamkuna saludakunkichik. Perú entero, Ayacucho, Puno, Arequipa, Bolivia llaqta, kusikuychik ñañaykuna. Amén. Quechua rimaqkuna, llaqta masinchikkuna pay ñuqanchikwan, amén. Kusikuywan ñuqanchikwan hatun audiencia kachkan. Aleluya, kunan tarde. Aleluya, Tayta Dios saminchachun, especialmente Ayacucho llaqtata, amén. Ayacucho llaqta Gómez Sulca, llapan familia, ayllun paykuna kachkanku, amén. Huancaroni, Cusco, Cusco llaqtatapas, amén. Juan Carlos Ceballos, Tayta Dios saminchachun, Cusco llaqtata obrerokuna kachkan, llamkachkanku chay chiri chiri llaqtakunapi, pero chay chiri chiripim kachkan Tayta Diospa presencian. Amén, Tayta Diosmi paykunatapas, aleluya, yanapachkan ñawpaqman rinankunapaq, rinankupaq. Huancavelica llaqta, aleluya, Victoria Castillón, amén. Wak siervonchik, pastorninchik Cecilio Janto, aleluya, llamkachkan paypas wak Acobamba lawpi, amén. Paucará chay llaqtakunapim kachkan huk remanente quechua rimaqkuna. Ñuqanchikwan kachkan, uyarichkankum paykunapas, amén. Aleluya, Juan Andahuaylas, Apurímac, Germán Yanahuamán, chay llaqta Andahuaylas, Apurímac, turillay Germán, Tayta Dios saminchasunki, Arequipa llaqta Francisco Hurtado. Hawi llaqtakuna kachkan ñuqanchikwan. Néstor Maraza, zona 94, Moquegua. Hayka kusikunchik. Amén. Néstor Maraza, imaynaraq chayaramuwaqchik qamkuna kay, aleluya, kay allin willakuy temploman. Amén. Gloria al Señor, San Pablo nisqanman kaypi ñuqanchik kachkanchik kay Yerbateros lawpim. Amén. Boulevard Jorge Chávez nisqanpi. Amén. Amén. Intersección Ángel Cepollini nisqanpim kay Yerbaterospim kachkaniku. Hamuychik munaspaqa Tayta Dios yupaychananchikpaq visitamuwanki. Visitamuychik, visitamuwaykiku. Amén. Aleluya, Robert Medina, Ayacucho, Huancayo, Olimpio Coronel, Huancayo. Gloria a Dios. Amén. Gloria al Señor Huancayo. Amén. Chile. Jerizo Vargas, Chile. Chilepi kachkan wakinkuna. Argentinapipas kachkanmi quechuakuna. Ecuador llaqtapipas kachkanmi. Paykunam, aleluya, Biblianta quechuapi, kay Perú llaqtamanta, umaylawmantapas, o chilenopas chaypi, pero paykuna Tayta Diosta quechuapi yupaychachkanku. Haykam kusikunchik. Walter Leguía Andahuaylas, Juan Munayya. Amén. Aleluya. Kusikunipunim kay llaqtakunawan. Qamkunari kusikunkichikchu. Llaqtanchik kachkan huk remanente, alichaypi ñuqanchikwan. Aleluya. Chaymi mañakunanchik llaqta masinchikpaq, Tayta Diosninchikta. Saqram apayta munan. Gloria a Jesús. Mayta apayta munan. Wichiyta wichinankupaq huchapi. Gloria a Dios. Pero ñuqanchikmi kaypi kachkanchik mañakunanchikpaq, saqra wischunanchikpaq. Amén. Kichaykusunchik Diosninchikpaq qillqanta. Ñañallaykuna. Amén. Gloria a Jesús. Aleluya. Amén. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Aleluya. Kichay Romanos libropi capítulo 8, verso 31. Amén. Kay lemam ñuqanchik risunchik huk sunqulla, llamkasunchik huk sunqulla nimi jovenkuna. Avanzando en armonía, trabajando en armonía. Necesario. Cristonchikmi nirqa qamkunaqa huk huk sunqullam purinaykichik. Chaymi Romanos 8:31 nin, Diosninchik Jehovapa sutinpi, Señorninchik Jesucristopa sutinpi nin kaynata. Chaynaqa ima imatawanraqtaq nichwanchik. Chaynaqa imatawanraqtaq nichwanchik. Sichum Dios ñuqanchikwan kachkaptinqa, pitaq ñuqanchikpi contranchikpiqa kanman? Pitaq ñuqanchikpa contranchikpiqa kanman? Sichu Diosninchik ñuqanchikwan kaptinqa. Makichaykita uqariykuy. Papallay Diosllay, Diosllay, hatun Dios. Aleluya, aleluya, taytay. Wischuy kunan tuta llapa millay, llapa supay mana allinta. Hinaspayki taytallay saminchay, quechua llaqtata, runasimi llaqtata saminchay. Salvay taytay, watasqakunata paskay. Aleluya. Kay musukunata uqariy. Qillqayki paykunapas llaqtakunaman apananpaq. Sipaskunata taytay matrimoniokunata. Chinkachkanmi quechuakuna. Infiernumanmi richkanku achkallaña quechuakuna. Tayta yanapawayku. Yanapawayku qammi kanki Dios. Qammi kanki taytay sapallaykim kanki. Runakuna huchapakuspankum llakisqallaña kawsachkanku. Huchapakuspankum peleollaña kachkan. Manañam paykunapaq kanñachu hawkayay taytay. Kunan ya rimapayaykuy. Churiyki Jesucristopa sutinpi. Amén y amén. Tiyachaykuychik ñañallaykuna. Gloria kachun Diosninchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Ima sumaqmi, ima allinmi ñuqanchik taytanchikpa huk sunqulla llamkay. Huk sunqulla. Chaymi Tayta Diospa voluntadnin. Tayta Diosmi nirqa, sichu qamkuna kuyanakunkichik, hinaspaykichik huk sunqulla ñawpaqman rinkichik, runakunam yachanqa cheqapuni qamkuna wawaykuna kasqaykichikta. Runakunam yachanqa cheqapuni discipuloykuna kasqaykichikta. Imataq discípulo? Qatiqninkuna. Amén. Mana ñuqanchik pitapas qatichwanchu mana kuyaspa. Mana ñuqanchik pitapas qatichwanchu mana nisqanta yachaspa, ni mana, aleluya, ni yachachwanchu mayman apawasqanchikta. Ñuqanchikqa mozo jovenkuna, iglesia quechua rimaqkuna, yachanchikmi Cristonchik allin ñanman apawasqanchikta. Allin ñanmanmi Tayta Dios apawanchik. Mozokunata, aleluya, sipaskunata, aleluya, Tayta Dios, aleluya, kuyapayaspa apamun wasinman. Imapaq? Preparananpaq. Aleluya, kay millay mundopi ñuqanchik kachkanchik. sasachakuypi kaspapas fuerza, fuerzawan hapispayki ñawpaqman rinaykipaq, saqra wischunaykipaq, aleluya, tentacionkunata qam masyanaykipaq, millay huchakunata masyanaykipaq. Tayta Diostam, aleluya, importante qam sunquykipi kanan Tayta Diosninchik. Sunquykipi kanan Santo Espíritu. Qam mañakunayki Santo Espirituta fuerzayuq kanaykipaq. Kay pachapi necesitanchik fuerzata. Mana ñuqanchikpi kanchu fuerza, pero kachkan fuerza Diosninchikpi, kachkan fuerza Chuya Espiritupi. Chaymi necesitanchik Chuya Espirituta. Chaymi necesitanchik fuerzata. Pero maymantam hamunqa fuerza? Tayta Diosmanta hanaq pachamanta, hinaspapas Tayta Diosta hapipakusqanchikrayku. Maypitaq qam hapipakuchkanki? Icha hapipakuchkanki huk politicapi, política gustawan, la política me gusta, política gustawan, gustawan danza, gustawan aleluya, tusukuy, gustawan religión, mamacha taytacha gustawan, tusukuymi gustawan, chay gustasunki, pero maymanmi apasunki chaykuna. Tayta Diospa qillqan yachachiwanchik, hukllam ñan, huk allin hukllam huk ñan, pero achka kachkan ñankuna. Amén, achka kachkan wañuyman apaq, wañuyman apan runakunata, chinkayman apan runakunata. Haykam alabankichik Tayta Diosta. Alabay Tayta Diosta, aleluya. Qam hamunki kay yurinchikpa wasinman yachanaykipaq, fuerza hapinaykipaq. Quechuapi qam kachkanki, manam pinqakunaykichu quechuataqa. Kay quechua miski idioma, suma sumaq, qam yachanayki, kasukunayki. Aleluya. Sapa punchaw ñawinchanayki kay qillqata. Maypi quechuapi. Allinta rimanaykipaq. Allinta rimanaykipaq. Wakinkuna mana yachankuchu quechua rimayta. Quechuataqa allintam rimananchik. Maypitaq yachasun? Bibliata ñawinchaspa. Amén. Bibliata ñawinchaspa. Qam leenki, aleluya, Biblia cusqueño, chaypim kachkan imayna Biblia cusqueño, quechua cusqueño rimanan. Qam leenki Biblia ayacuchano, chaypipas kachkan imayna rimaynin. Pero quechua, quechua Cusco, Ayacucho, aleluya, entiendenallapaqmi. Amén. Imaynapas huk variación nisqan kan, huk pedazochalla, pocochalla, pero entiendenakunchik, rimanakunchik, Cusco, Huancavelica, Ayacucho, Puno, Arequipa, amén, llaw llaqtakuna. Chaymi allinta rimanayki. Manam ninachu jalay jala, mana. Chay jalay jalaqa, aleluya, Huancavelicapim ninku, aleluya, manam kapunchu, jalay jala. Amén. Gloria al Señor. Ima ninamanta jalay jala? No hay nada, ¿no? No hay nada. Amén. Entonces, jalay jalamanta ninanki, manam kapunchu, ninalla. Kapun, kapun, kapunpunichu. Amén. Manam jalay jala ninachu. Jalay jalaqa mana pachayuq. Chayta amam qamkuna rimankichikchu. Jalay jala. Amén. Maypim, maypim tiyanki. Manam ni, maypim tiyanki, maypim, maypim tiyanki, o sea, ¿dónde vives? Maypim tiyanki. Pero paykunañataqmi Huancavelica, maypim yachanki. Chay yachankiqa yachaymanta, yachay aprender. Maypim aprendinki, ¿dónde aprendes? Nichkanqa, maypim yachanki, ¿dónde aprendes? Si qam niyta munanki, ¿dónde vives? Maypim tiyanki. Chaymi palabra quechuapi, tiyanki, manam yachanki. Ima ninam? Maypim tiyanki. Ima ninam? Maypim tiyanki. Si yachaykiqa, imatam yachanki? ¿Qué sabes? Yachayta munankichu? ¿Sabes? Chaykunata yachanayki. Bibliapim kachkan. Manam piñakunaykichu. Amén. Idiomakunaqa yachanapaqmi. Castellanota wakinkuna rimayta atinkuchu. O mana allintachu rimanku. Inglés idiomatapas llutanta rimanku, pero kachkan escritura. Castellanopi, amén, Real Academia nisqan diccionario, chaypim allinta rimanapaq kachkan. Mana munasqanchik hinachu rimananchik, sino kasqanman hina. Amén. Jovenkuna, mozokuna, allinta rimanayki quechuataqa. Quechuaqa allin idioma, idioma mundial, internacional. Manam quechuaqa Huancavelica llaqtallapaqchu, Ayacucho llaqtallapaqchu, Perú llaqtallapaqchu. Quechuaqa kachkan mundo enteropaq, Chile, Argentina, Colombia, mundo entero. Ñam qamkunata niykichikña. Tayta Dios apawan Europa llaqtaman, Europa nacionman, chayani culto misioneroman, chaypi jovenkuna quechuapi especialta quchkanku. Guitarrawan, aleluya, quenawan, zampoña. Amén, gloria a Dios. Chaymi mañakuchkanchik kay kachun, aleluya, huk jovenkuna mañakusun llaqta matrimoniokuna, ñañaykuna mañakusun jovenkuna grupo folclórico ruwanankupaq, quechuapi ruwanankupaq. Faltawanchik chay ñañaykuna. Chay grupo folclórico, amén, imapaq Tayta Dios alabanankupaq. Amén. Urqukunapi, callekunapi, aire librekunapi especialkuna hunanpaq takispa. Takiyqa mensaje ñañaykuna. Takispaqa saqrapas pasanmi huk lawman, may lawman, manchakunmi alabanzata. Chaymi sunquykipi qam alabanayki Tayta Diosta, wasiykipi yupaychanayki. Gloria a Dios, aleluya. Ima sumaqmi Diosninchikpa qillqan. Chaymi ñuqanchik mana manchakunanchikchu. Ñuqanchik mozokuna, jovenkuna, huk sunqulla kanaykipaq mañakunayki Tayta Diosta. Wasiykipipas huk sunqulla purinaykipaq batallanayki. Saqra mana munanchu huk sunqulla warmiykiwan purinaykita. Mana saqra munanchu ñuqanchik quechua rimaqkuna huk sunqulla purinanchikta. Sichu ñuqanchik purisunchik huk sunqulla, Cristonchikmi ñuqanchikwan kanqa. Diosninchik mana saqiwasunchu. Amén. Chaymi ñuqanchik nisun, sichu kanqa ñuqanchikwan Cristonchik, pitataq manchakusun? Cristonchikmi autoridad. Paymi papanchik, paymi Diosninchik. Payqa ñuqanchikta, amén, cuidawanchik, waqaychawanchik Tayta Dios. Payqa urmananchikta mana munanchu. Ñuqanchikwan kachkan. Gloria a Jesús. Chaymi ñuqanchik yachananchik Tayta Dios ñuqanchikwan kaptinqa manam pipas contranchikpi hatarinmanchu. Imanasqam ñuqanchikpa contranchikpi hatarin runakuna? Huchapakuptinchik, mana allinta rimaptinchik, llutanta mana mañakuspa llutankunata ruwaptinchik, utaq huchapakuptiyki, saqraqa muyunqa. Pero sichu mana qam huchapakunkichu, qamqa aleluya Tayta Diosta kuyaspayki, honranki Tayta Diosta, hinaspayki tutallamanta ninki, Taytay, mana ñuqa kunan puncha huchapakuyta munanichu, manam pitapas chiqniyta munanichu. Qamqa kuyakuqmi kanki, chaynam ñuqa kuyakuq kani, kuyakuyta munani, almakunata salvayta munani, testimonioyta quyta munani, qampaqmi kawsayta munani. Ninayki ñañallay, Tayta Diospaq kawsay. Tayta Diospa iglesianqa kawsan Tayta Diosninchikpaq iglesian. Mundo pipaqmi kawsan? Satanaspaq kawsan. Paykuna cuentata hukunkuchu, pero paykunaqa Satanaspa munasqantam ruwachkan. Imata munan Satanás? Satanás munan waqananta, Satanás munan penqaypi purinanta, chaymi aysan traguman, aysan layqaman, aysan, aleluya, huchapakuyman. Amén. Fornicación nisqanman, adulterio, layqaman, millayman apan. Pero saqra Tayta Diospa iglesianwanqa manam atinqachu. Mozo jovenkunawanqa manam atinqachu. Imarayku mana atinqachu? Cristo vidanchikpi kasqanrayku. Cristota yupaychasqanchikrayku. Payta kuyasqanchikrayku. Aleluya, amén. Sichu ñuqanchik payta kuyasun, hinaspayki qam avanzayta munanki obrapi, manam pipas atinqachu qamta, amén, amariychu nisunkiman, manam pipas. Hinallam qam avanzanki, avanzanki. Aleluya. Sichu gloria a Jesús, arí ñuqanchik kanchik, aychapiraq purichkanchik kaypi, humanamente purichkanchik. Saykuy chayamun, manchakuy chayamun. Kachkanmi huk historia, amén. Pi, aleluya, Elías, Elías profeta. Elías profeta karqa poderoso profeta. Profeta de fuego sutichasqa karqa. Payqa, aleluya, payqa yacharqa imayna Tayta Diospa llaqtan purinan kasqanta. Qamrí yachankichu? Yachankichu imayna llaqta purinan kasqanta? Manam kay llaqta huchapi kawsanmanchu. Manam kay llaqta taytachapa machanman rinmanchu. Manam huchapi kanmanchu. Aleluya. Pero kay llaqta Israel huchaparukusqa. Kay llaqta Israel aychanman churarukusqa. Hinaspa, amenchu, makinwan ruwayta qallaykusqa. Amén. Taytachakunata, mamachakunata, idolokunataya. Amén. Chaypi huchapakuyta qallaykusqa. Pero Elías piñakusqa, imaynataq kay llaqta Tayta Diosta riqsichkaspa, hatun Dios ñuqanchikwan kasqanta yachachkaspa, Tayta Dios, aleluya, pay yanapawanchik, mikuchiwanchik, imatapas kawsayta quwanchik Tayta Dios, imaynataq rumimanta ruwan kay mamacha taytachata, imaynataq kay yisumanta qurimanta ruwan, imam pasan kay runakunata nispa pay piñakurqa, Taytay llakipayaykuwayku, Taytay misericordia, misericordia, hayakurqa Tayta Diosta, hayakurqa. Gloria a Dios. Chayna ñuqanchikpas kananchik. Mana ñawiyuq hinam runakuna huchapi kachkanku. Pero kay llaqtaqa pim huchapan huchaman apachirqa kikin reynin, rey Acab kasqa, warmin kasqa Jezabel. Kay warmin karqa mana karqachu Tayta Diospa llaqtan, impía warmi karqa. Kay rey Acab enamorarukusqa huk llaqta karu pagano llaqtamanta warmi warmimanta. Entonces kay warmi sunqunta tikrarachin. Mana Tayta Diospaqchu, sino idolokunapaq, tusuykunaman, carnavalkunaman. Aleluya, chay chay idolokuna tuntunanpaq, idolokunata honrananpaq, milla millayta kay warmi. Pero chaypi kachkarqa Elías, profeta, Tayta Diospa profetan. Hinaspa pay enfrentakusqa rey Acabman. Hinaspa nirqa rey Acab, kaytam kunan qam yachanki. Huchaykiraykum mana kimsa wata paramunqachu kay llaqtaman, Israel llaqtaman. Yarqaymi chayamunqa huchaykirayku. Chayta rimaykurqa mana paramurqachu. Para chakimusqa. Mana para hamunchu animalkunapaq, ni kanchu sembrío, kanchu cebada, kanchu trigo, kanchu papa, maíz, kanchu mikunankupaq. Kimsa wata. Hinaspapas nirqa, hamunqa para ñuqa mañakuptiy. Sichu mana ñuqa mañakusaqchu, manam para chayamusunkichikchu. Imaynam karqa kay profeta? Poderoso profeta, iñiyniyuq profeta. Chaynapuni karqa. Nisqanman hinapuni karqa, gloria a Dios. Chayta niykus pasakun. Cielo, wayra, amén. Kanchu puyullapas, nada. Inti, rupay rupa. Plantakuna, sachakuna, chakiy chaki. Uyarichkankichu? Runakuna wañuyta qallarin yarqaymanta. Hinaspa rey Acab maskayta qallaykusqa. Maymi chay runa wañuchimusun, chaymi ñakaykuwanchik. Payrayku mana kanchu para. Pero paykuna nirqa chay runa nispa, pero manam paychu karqa, paykunapa huchanmi karqa. Tayta Dios kikinmi piñasqa karqa. Huchapakuptinchikqa Tayta Diosmi piñakun. Ama piñachisunchu Tayta Diosta. Yupaychasun Tayta Diosta. Kasukusun Tayta Diosta. Elías profeta kasukurqa. Paywan mana faltarqachu imanpas. Hinaspapas poderoso bendición karqa. Pi mana munanchu ñañallaykuna, turallaykuna. Allin bendición vidanchik kachun. Wasiykipaq, llaqtaykipaq. Aleluya, allin bendición. Rimayniykipas hatun yachayniyuq. Chuya espíritu unquqkuna sanoyachinaykipaq. Saqra wischunaykipaq. Aleluya. Hinaptin chayaramun kimsa wata. Chay kutirirqa llaqtanman. Chay kutiriykuptin, aleluya, sipiyta munarqa Acab. Pero pay nirqa, imanasqam sipiwanki? Huchaykirayku mana kanchu para, qanmi culpayuq kanki, mana qanmi culpayuq. Warmiykita kasurqanki, hinaspayki taytacha mamachata ruwarqanki. Hal imaykamam engañanki kay llaqtata. Imaykamam kay llaqtata pantachinki taytachaman mamachaman. Wanakuy huchaykimanta. Chaymi nirqa, ima nirqam? Aleluya. Rey Acab, uyarichkankichu, aw? Chikcharichik, rikcharichik, alabay Tayta Diosta. Nirqa Rey Acab, kunachallampuni llaqtata huñuy llapallanta. Monte Carmelo lawman apamuy. Chaypi yachasunchik pi Dios kasqanta. Si chaypi yachasunchik, sichu Israelpa llaqtan taytacha mamacha. Amén. Chay ídolo, Asera, Baal, imakuna achka, pero karqa principal Baal sutiyuq. Baalta kuyarqa. Imaynam llaqtaykipi kan? Pitam kuyan llaqtaykipi? Corintio llaqtapi kuyarqaku rey, reina Diana. Diana la hermosa, Diana, Diana. Llaqtaykipi pitam ninku? Mamachay Cocharcas, mamachay Nieves, mamachay Sara. Chaypi mamachay karqa. Mamachay, mamachay. Chayna karqa chay llaqta Israel. Tayta Dios nirqa, clarota nirqa, gloria al Señor. Chay llaqtata nirqa, yanqata qamkuna ruwawaqchik idolokunata, ñuqa sapallaymi kani, ñuqallatam yupaychawanaykichik, manam pitapas qawaqchikchu, ñuqam qamkunata uywasqaykichik, ñuqam qamkunata, aleluya, vencechisqaykichik enemigoykichikmantapas, allinmi kawsankichik ñuqawan. Pero paykuna mana kasukurqachu. Sapa punchawmi Tayta Dios rimpayawachkanchik. Maypim rimapayawachkanchik? Bibliampi. Chay Bibliapim rimapayasunki. Chaymi ñawinchanayki. Aleluya. Entonces, rey Acab apasqa llaqtakunata Monte Carmeloman. Gloria a Jesús. Valientichu karqa icha manachu? Iñirqachu Tayta Dios? Fuerte karqa iñiyniyuq. Hinaspa imata nirqa? Sichu churasunchik iskay tullpata, yakuyuqta, zanjapi, yantapas kanqa, kaypipas karqa yanta altar kananpaq. Chaypi ñuqanchik ofrecesunchik Tayta Diosman. Amén, holocausto nisqanta. Amén, becerrota, qamkunapas becerruyuq. Pim Dios kanqa? Kikichallanmi chay yaku ratamunqa. Ñuqapam altarniy kan, kachkarqa Elías sapachallan. Sapachallan. Kay lawpiñataq kachkarqa 400 profetas falsos. Robinson, 400 profetas falsos. Hinaspa achka achka llaqta. Baalmi Dios, Baalmi Dios niqkuna. Hina payñataq nirqa, a ver, sichu kanqa Baal Dios, uyarichkankichikchu? Sichu kanqa Dios Baal, entonces milagrota ya ruwachun. Diosninchikqa milagrotam ruwan. Milagrota ruwan Dios. Amén. Brujukuna, layqakunam, mina ñuqa kayta ruwasqayki, kaynan waknasunki, engañasunki. Amén. Saqraqa engañopaqmi imatapas ruwan. Pero Tayta Diosqa allinpaqmi imatapas ruwan. Gloria a Dios. Aleluya. Hinaptinsi nirqa, sichu kanqa Dios, Israelpa Diosnin, kaypi chay Baal nisqaykichik, entonces riqsichikuchun. Maypi riqsichikunqa? Kikichallan ratachichun. Baal ratachichun kay yakumanta kay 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 yantaman holocausto, amén, yanukunanpaq. Ñuqañataqmi kaypi ruwasaq tullpata. Tayta Dios chiqapchu kanqa Dios. Uyarichu. Gloria a Dios. Chiqapchu kanqa pay. Entonces kikichallanchiki milagrota ruwanqa. Qamkuna qayakuychik Diosniykichikta nirqa. Qayakuychik. Paykuna qallaykurqa danzayta Baal. Riqsichikuy Baal. Baal. Dios Baal. Nada. Iskay horaña, kimsa horaña, Eliasñataq nirqa, ima manachu uyarimusunkichik? Puñurinchiki, más fuertetayari, qapariychik. Puñuchkanchiki. Imatayaruwan Baal? Más fuerte burlakurqaraq. Nada, hamunchu Baal. Ya, saykuy saykullaña, desesperados hasta cuchilluwan venankunatapas tajakuspanku, diablo mana allin. Diabloqa ama milagrota ruwayta atinmanchu, ñañay. Satanás atiynin kanchu milagropaq. Saqraqa mana allinllatam ruwan, huchallata chiqniwanchik hinaspa huchaman apawanchik. Gloria a Dios. Ya, ya, chaykamallaña, nirqa. Hinaptinñataq payqa yacharaña hatun Dios kasqanta. Hinaspa nirqa, Papallay, Diosllay, kay wawaykikuna, kay Israel llaqta yachachun qam Dios, chiqap Dios kasqaykita. Taytay, riqsichikuy chiqap Dios kasqaykita. Chaynalla mañaykukurqa, chay ratuchalla ratarimun. Amén. Yakumanta nina. Achkata sonsanjan pay churaykusqa runakuna rikunanpaq. Ratarimun. Paykuna mana niyta atirqañachu. Baalmi Dios nirqaku. Jehovás, Jehovami Dios, Jehovám Dios, Jehovám, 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 paymi, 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 paymi. Danzayta qallaykurqaku, yupaychayta qallaykurqaku. Hinaspam pay nirqa, Aleluya, hapiychik chay falso profetata, degollamusaqmi ñuqa, apuychik ham. Payllapallan, hayka 400, 400, 400chu, 400 profetas falsos, layqa, brujo, saqrapa wankunata. Dios wischurqa wayqu ukuman. Chayta ruwasqanraykun Satanás uqarikamurqa Jezabel warmiwan. Pitaq kayta ruwarun? Chay rey Acab nirqa, ay, warmichallay, Eliasmi sipurun profetanchikta nisparaq cobarde runa. Willakun warminman. Warmin nirqa, ñuqam sipisaq chay runata. Elías, chay willamuychik, maypim kachkan chay Elías. Kunan punchawmi imaynam chay profetaykunata wañuchirqa, chaynatapuni ñuqa payta wañuchisaq. Pay mancharikurqa. Mancharikurqa. Chaymi ñuqanchik amenaza, amenazawan manchakunchik, pero palabra nin ama manchakunanchikchu, Diosninchik ñuqanchikwan kaptinqa. Valiente kaytam yachan. Valiente. Imaynam quechuapi valiente? Qarinchakuy. Valiente, valiente. Hamunqa imapas enfrentanki. Tayta Diosmi ñuqawan, ñawpaqniypim kachkan Dios. Manam imatapas ruwayta atinqachu saqra qampa contraykipi, pero iñinayki, pero salvon kanayki, manam llulla kanaykichu, iskayuya kanaykichu, manam chiri kanaykichu, quñi kanaykichu, fuego kanayki, mañakunayki Tayta Diosta. Gloria a Dios. Maypim Tayta Dios glorificakun? Huk warmi Tayta Dios maskaq warmiwan, huk qhari Tayta Dios kuyaq qhariwan, mañakuq qhariwan, kasukuq qhariwan. Gloria a Dios, aleluya. Payman kachun gloria. Chaymi ñañaykuna hawkallaman kawaqchu. Esfuerzakunayki Tayta Dios Santo Espíritu qusunaykipaq, yachay qusunaykipaq, atiy qusunaykipaq. Chaypaqmi hamunchik. Musuq jovenkuna, sapallaykiqa atinkichu imatapas. Piwanmi atinki? Tayta Dioswan. Tayta Dioswanmi atinki. Chuya Espiritunwanmi masyanki. Tayta voluntadninmi ñuqanchik unquqkunata sanoyachinanchik, saqrakunata wischunanchik. Aleluya. Batallachkanchik sapa punchaw. Sapa punchaw enfrentakun saqra mana allin. Enfrentamuwanchik. Amén. Uma sunqunchikman churamun, umanchikman. Ma yachankichu imatapas. Qamqa kanki quechua rimaqmi. Quechua rimaqmi valen ñañaykuna. Quechuataqa cualquiera rimanmanchu, ñañallay. Antes ñuqanchik rimanchik, alabay Tayta Diosta. Gloria a Jesús. Pero manaraq chayta nichkaptin, aleluya, chay wañurachirqa profetakunata, chayllam pay. Gloria a Jesús. Yuyarirqa, ay taytay, kunanqa wanarukun kay llaqta, llaqtayki Israel wanarukun, parachimunayki, nispa pay chay montepi quedaruspa mañakuyta qallaykusqa. Amén. Mañakuyta runakuna riqsinanpaq. Ñuqanchikqa testimonio kananchik. Imaynam Tayta Dios ñuqanchikta contestawasun mañakuptinchik. mañakuptinchik mañakuyta qallaykusqa. Huk kasqa huk siervon karqa, siervonta, imaynam kachkan tiempo? Manam kayqa kachkan limpio y limpiom cielopas, manam kanchu puyullapas, pero manachu hamun, corre, corre hawamuy. Ah, manachu kan, qanchiskama mañakuy, riy qanchiskama. O sea, sichu mana imatapas rikusunchu, iñinanchik, hinalla iñinanchik, hinalla qawananchik. Chaymanta qanchiskama riptin, corriyllaña risqa, hinaspa nisqa, profeta Elías, huk makicha hinam qallari haya hatarimuchkan puyu. Entonces pay nirqa chay haya respuesta. Corriy chay rey, rey Acabman riy, corriyllaña escapachun wasinman. Hamuchkanmi achka para, chikchi para, chayamunqa llumpa llumpay para. Kimsa watamanta paraykamurqa Elías mañakusqanrayku. Llaqta huchanmanta wanakusqanrayku. Pero chayna kachkaspapas conforme mana karqachu Acab. Porque nirqa kay runaqa venenoso runa. Amén. Amenaza. Wañuchisun. Chaymi pay mancharikurqa. Amén. Chaykuna yachachiwanchik Tayta Diosninchik mana ñuqanchik manchakunanchikchu. Hamun yachanaykichik qamkuna hatun victoriapi kachkanki, Satanasqa aswan kachupakuchkan. Imaynataq, imaynam palabra nin, saqraqa kachkan como león rugiente. Imaynataq castellano quechuapi león rugiente. Yarqaymanta león, yarqaymanta. Sipirusaq. Ma aguantaniñachu kay warmita sipirusaq. Kay qaritaqa sipirusaq. Tayta Diostam yupaychachkan. Manam kasuwayta munanchu. Diosllatañam kasuchkan. Sipisaqmi. Influenciachkan, richkan, willakuchkan. Ma munanichu willakunanta. Chaynam saqra. Mana munanchu qam palabranta Tayta Diospata willakunaykita. Mana munanchu testimonioyki willakunaykita. Aleluya. Qampaqa kachkan hatun testimonio, ñañallay, turallay, kachkan hatun testimonio. Maymanta Tayta Dios hurqususqayki. Aleluya. Qamqa willakunayki, ma upallalla kawaqchu. Chayta mana munanchu saqra, pero qam masyanayki. Imawan masyanki? Oracionwan. Imawantaq masyarqa ala Elías? Oracionwan. Oracionman masyarqa. Para chayaramun, pero payñataq escapakun. Pero Tayta Diospa siervon kasqanraykum Tayta Diosqa mana saqirqachu payta. Chay montepi, chay machaypi kachkaptin pay angelninta nirqa, hinaspa yakuta apachirqa mikuyta. Hinaspa nirqa, Elías, qamqa hinallam purinaykiraq, hinallam predicanayki, hinallam ruwanayki. Mikuy kayta hinaspayki avance, corre. Payqa mikuy huktawan puñurukusqa. Manchaywan, manchakuptinchik manam kanchu atiy ñawpaqman rinanchikpaq. Manchakuptiykiqa saqram debilitasunki. Ama manchakuychu. Ama manchakuychu imatapas, pitapas. Huk sunqulla kawsay. Amén. Musukuna, sipaskuna, damakuna, caballerokuna, matrimoniokuna, imaynataq huk sunqulla purisun? Armoniapi Tayta Diosta kuyaspa, Tayta Diosta kasukuspa. Pimantapas Tayta Diosta kasukuy. Warmiykimanta, qusaykimanta, tayta mamaykimanta, wawaykikunamanta Tayta Diosta kasukuy. Tayta Diosta kasukuy. Yanapay wawaykita ñawpaqman rinanpaq. Alabay Tayta Diosta. Yupaychay, yupaychay Tayta Diosta, yupaychay. Saqra atakasunki qamta. Mana allin atakasunki qamta. Aleluya. Gloria al hinaspa fracasoman apasunki. Gloria al Señor. Hinaspañataqmi qam ninki, mam atisaqchu. Castellanopim se ahogan en un vaso de agua. Manam ahogakunaykipaqchu. Chayqa mañakunaykipaqmi. Tayta Diospa glorian rikunaykipaqmi. Sasachakuykunaqa Tayta Diospa glorian rikunaykipaq. Vidaykiqa cambianqapuni ñañaykuna. Imanasqa mana allinta cambianchu? Imanasqa mana obrata allinta ruwankichu? Mana kanchu kuyakuy vidaykipaq almakunapaq. Wakinkuna kachkan kaypi, quechuapi. Ay, munani castellanuman yaykusqa. Castellanumanña. Mana kanchu kuyakuy quechuapaq. Pero gracias qunchik wakinkunañataq quechuaman hamuyta munan. Mana allintapas yachachkanku, pero hamuyta munan. Gloria a Dios, aleluya. Allinmi chay, imaynam qampas kachkan quechuapi. Qam kan aylluyki quechuapi. Quechuapim entiendesunki. Quechuapim chaskikunqa qillqayki Tayta Diospa qillqanta. Quechuapi miski takiypas, quechuapi miski parlaypas ñañaykuna. Gloria ama mawla kanaykichu. Amén. Tayta Dioswanqa ñawpaqmanmi risun. Manam hinalla quedaruwachu, quedaruchuanchu. Tayta Diosqa munan ñawpaqman rinaykita, saqrañataq munan qhipakunaykita, qhipaman kutinaykita, qhipa qhawanaykipaq. Pero Cristo ama qhipaman qhawaychu, ñawpaqman. Qhipa kaqqa ña pasarunña. Amaña piensaychu chaytaqa ñawpaqmanña. Im kachkan llamkanaykipaq, ñawpaqman. Chaymi ángel nirqa, imatan kaypi ruwanki nirqa. Sayariy, levántate. Sayariy. Chaymi pay historia nin, Primera de Reyes, leeychik Bibliapi. Paypa imayna ministerion karqa, imaynam pay qayaykurqa Eliseota. Hinaspa imaynam pay, aleluya, Tayta Dios kasukusqanrayku, fuerte runa kasqanrayku, Tayta Dios apakurqa en un carro de fuego. Cristonchik hamunqa apakuwasun carro de fuego, yacharankichu? Ripukusunmi el rapto de la iglesia. Chaymi sutin rapto de la iglesia. Qariruwasun. Fuego pina Tayta Diosninchik. Haykam, haykam qamkuna. Aleluya. Pero pobrecito Elías, chay warmipa nisqanta uyarispansi wañuytaña munarqa. Manañam ñuqa munanichu kawsayta. Revelakuytaraq munarqa. Taytay wañuchiwayña nispa. Ñuqaqa taytaykumanta, soy mejor que mis padres nispa. Paykunamanta mejorchu imam ñuqa kanichu. Paula, aw, Paulina, alabachkankichu Tayta Diosta? Alabaychik, alabaychik. Wañuchiwayña. Haykataq qamkuna nirankichik? Wañuchiwayña, Tayta. Manaña atiniñachu. Aguantaniñachu kay vidata. Wañuchiway. Imaynataq nichwan wañuchiway? Si pasarunchikña 30 watata. Pukuchallaña faltawachkanchik. Llaqtanchikman chayananchikpaq, hanaq pachaman chayananchikpaq. Fuerzata hapisun, ñañaykuna. Fuerzata hapisun. Gloria al Señor. Aleluya. Amén. Pay, gloria a Jesús. Mana punim. Aleluya. Wañuyta munarqa. Jezabel rayku. Jezabel representa a Satanás. Alabe. Makita uqariy. Aleluya, ni aleluya. Gloria a Dios. Piya qamta atacachkasunki. Atacadochu kachkanki. Estás tentado. Pruebapichu kachkanki. Imam pasachkasunki. Ari hamunmi llaki. Hamunmi el desánimo. Pero kunanmi Tayta Dios nisunki, ama desanimakuychu, pukullañam faltawanchik. Ñawpaqman, sapallayki kaspapas ñawpaqman, ñawpaq. Manachu pipas iñiyta munan, qamqa ñawpaqman, ñawpaqman. Aleluya, aleluya, testimoniota quspayki. Ama qawaychu, ay waway mana munanchu, qusay mana munanchu, kay ay waway, kay comadre, compadre, hina quedachunku, pero qam ñawpaqman, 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 Tayta Diosta yupaychaspa, wasinman chayamuspa. Gloria al Señor, aleluya. Primera de Pedro capítulo 5 verso 8. Ninmi kaynit kaynata. Allin yuyayniyuq hinaspa rikchaspallañayá kaychik. Enemiguychik, enemiguykichik diabloqa yarqasqa león hinam muyu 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 muyuriqninchikpi purichkan pitapas millpurunanpaq. Millpurunanpaq, imaynaraq saqra. Ñuqanchik uchukchalla kanchik, saqraqa hatun, millpuruwachun. Pero Tayta Diosninchikmi mas hatun. Payqa siempre vencenqam saqrata mana allinta. Aleluya. Allin yuyayniyuq. Allin yuyayniyuq kay. Allinta piensay. Sichu mana allintachu piensanki, mañakuy taytay yachayta huway. Yachayta huway. Allinta decidikusaq. Allinta ruwasaq. A veces nin mana allin ruwasqaykim apasunki mayman. Aleluya. Maymanmi apasunki? Huchaman. Huchaman apasunki. Pero Tayta Dios munan ñawpaqman rinaykita. Allin yuyayniyuq kaspayki puriy mañakuspa rikchaspallaña enemigoyki diablom watiqachkasunki. Imata munan diablo? Puñunaykita, ama mañakunaykita. Diablo munan ama Tayta Diosta kuyanaykita. Qawachisunki munduta. Ay, munani qurit qullqita, qullqita maskasaq, qullqita, qullqita. Ama vigilaychu, pitaq qamta qusunki. Qullqiman rinayki, qullqim valen, qullqim valen. Mana ñañallaykuna, unquptiykiqa qullqi valinqachu. Sasachakuypi kaptiykiqa qullqi valinqachu. Valin Tayta Diospa presencian. Valin Tayta Diospa obran, Tayta Diospa presencian. Payta maskanayki quri qullqimantapas mastaraq. Haykam alabankichik? Kay vidapiqa ñañaykuna turaykuna necesitanchik Tayta Diosllata. Payllata necesitanki. Musu jovenkuna, kunanmantapuni yachakuy, paypi confiakuy, paypa makinpi kawsay. Ama ñakarinaykipaq. Tapuy chay machuchakunata imayna vidan kasqanta. Willasunki huchanrayku imayna ñakarisqanta. Willasunki. Ama qam chayman puriychu. Tayta Diospa makinman. Yuyayniyuq kay. Yuyayniyuq kay. Aleluya. Hinaspayki rikchampalla puriy. Amén. Estar velando. Amén. Imaynam chay rikchampalla puñurunki, pero piensachkanki taytay, amam saqiwankichu, apakuwankim taytay. Ari kay ruwanakuna kachkan yanapaway taytay. Gloria a Dios, aleluya. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam rikchampalla puri. Tayta Diosta yupaychaspa, mayta rispanchik, Tayta Diosman takispa, mayta rispanchik, himnokunata, takikuna yachasqanchikman hinallata, aleluya. Pero wakinkuna mana chayta ruwanchu, wakinkuna mundano takita takichkan, mundano runakunawan purichkan, chapukuchkanraq, saqrawan, mana allinwan, ama chapukuychu, saqiy chay mana allinta, aleluya. Qam rimanakuy Tayta Diospa llaqtanwan. Gloria al Señor, aleluya. Uyariy kayta Abel. Manam Tayta Dios permitinqachu derrotado purinaykita. Uyariy chayta. Manam munanchu Tayta Dios derrotado, derrotada purinaykita. Imayn derrotado? Ay, atinichu. Ay, atinichu. Mana. Payqa munan atinin. Mañakusaqmi. Milagrota rikusaqmi wawaypi. Milagrota rikusaqmi aylluypi. Mañakusqaypi rikusaqmi, rikusaqmi. Imanasqa mana rikunkichu, mana yupaychankichu Tayta Diosta. Mana kasukunkichu Tayta Diosta. Kasukuy, ñañallay, turillay, kasukuy. Aleluya, kasukuy. Amén. Paysi ñuqanchikwan uyariy ñañay. Haykataq Tayta Dios wawan kankichik? Haykataq Tayta Diospa llaqtan kankichik? Wakinkuna mana, no eres hijo de Dios. Tapuchkaykichik, haykam Tayta Dios wawan kankichik? Sichu qam kanki Tayta Diospa wawan, yawarninwanmi kachkankichik mayllasqa. Están cubiertos con la sangre de Cristo. Amén. Qam kanki chuya vida purisqaykirayku, cubierto con la sangre, hamunqam saqra mana allin atinqachu sunquykiman yaykuyta. Atinqachu ima mana allinkuna ruwayta. Gloria al Señor, aleluya. Sichu ñuqanchik ñañallay, musu jovenkuna uyariychik, llaqta quechua rimaqkuna uyariychik. Gloria a Jesús. Kasukusun Tayta Diosta. Chiqapta kuyasun Tayta Diosta. Amén. Manam pipas Derrotayta atiwasunchu. Kachkan huk ejemplo, Daniel libropi. Imam pasarqa Danielta? Daniel, otro profeta. Tayta Diospa wawan, Tayta Diospa churin. Nin kaypi, Daniel 6. Daniel 6. Kichay Bibliata. Kayta qamta nichkayki, Daniel 6. Wasiykipi ñawinchanayki, lliw Danielta. Todo el libro de Daniel tienes que leer. Pero aquí hay una enseñanza, kaypim kachkan yachachikuy. Kaypim nin, Danielta imam pasarqa. Kaypim huk rey Darío sutin karqa. Chay Dariotam enemigonkuna nirqa, Amén. Sabes, uyariychik kayta. Kay rey Darío nisqanmi akllarqa Daniel pay ladunpi purinanpaq, congresista hina yachaynin rayku. Pero enemigonkuna karqa Daniel, envidiosokuna karqa. Sabes imatam nisqa rey Dariota? Rey Darío, kanmi huk Daniel sutiyuq. Chayqa manam kuyanchu Diosniykita. Manam munanchu costumbrinchikta. Payqa huk costumbreyuq. Mañakuchkan tutallamanta tardeman ventananta kichaykuspa, Jerusalenman qawaykuspan mañaykukuchkan hatun Diosninta. Nirqa, decretay, ruway kayta, Diosniykipa. Imam karqa Diosninpa sutin? Asera. Aleluya. Diosnin, aleluya. Gloria a Jesús. Dios taytachan mamachan. Amén. Gloria a Jesús. Qam niy, huk punchaw fiestata ruway. Chay taytachata runakuna paypa qayllanpi tusunanpaq. Satanasmi munan chayta. Idolokunapa ñawpaqninpi runakuna trago tomananta, tusunanta, takanakunanta, utaq aychanpi kuyanakunanta, millayta ruwanku. Nispa niykurqa, Dani, hinaspa ni, hinaspa nirqa, Rey Darío, sichu mana hamunqachu, mana kasusunkichu, wischuykuy león mikurunanpaq, al foso de los leones. Willaykurqaku Daniel, kanqam fiesta, hamunaykim tusuq. Rey Daríom nin, llapallanchiksi tusunanchik, llapallanchiksi adorananchik chay idolota. Paypa hatun idolotam ruwarun Daniel, paypa ñawpaqninpi muyunanchikpaq. Pero pay nirqa, mana ñuqaqa chayman risaqchu. Amén. Gloria a Jesús. Hamurun fiesta, Daniel mana kapunchu. Pero decreto nirqa mana pipas hamuqmi foso de los leones nisqaman ñuqa wischuykusaq leonkuna mikunanpaq nispa. Chayaramun tiempo. Daniel mana rinchu tusuq. Apamuychik chay Daniel desobedienteta. Apasunchik, chaypim kaypi kachkan. Leesunña. Danielta wischuykuspam hatun rumiwan leonkunapa uchkunta wichqaykurqaku. Reypas anillunwanmi chay rumita sillaykurqa. Sillaykurqaku, sillaykurqakutaqmi ancha riqsisqa kamachikuqkuna, kamachikuqkunapas, chaynapi Danielpa contranpi tanteasqankupa mana yanqachasqa kananpaq. Reyñataqmi palaciomanta kutispan cenaytapas mana munarqachu. Aleluya. Hinaspam chay tutayay punchawtapas mana tarirqachu. Aleluya. Akchiyaramuptinmi hatariykuspan leonkunapa kasqan ukuman kallparqa. Llakikurqa Darío Danielmanta. Chayaruspanmi llakillawanña Danielta qayarqa. Imataq pasarqa Danielwan, ñañaykuna? Amén. Pasay desobediente, a ver taytaykichu qamta guardasunki nispa. Gloria a Dios. Ñuqanchik kanchik kaypi kachkanchik de leonkunapa ukunpim. Uyarichkankichikchu, yawkuna? Alabay Tayta Dios. Ñuqanchik kachkanchik leonkunapa ukunpim. Mikuruwananchikpaq, urmachiwananchikpaq, piñallaña ay kachkan. Chayna wischuykurqaku Danielta. Pero yaykuykurqa, sabes imam pasarqa? Tayta Dios leonkunapa siminta wichqarurqa. Wichqarurqa. Pasaykurqa Daniel foso de los leones ukuman, chay corral ukuman pasaykurqa. Leonkunam, pero atirqachu. Tukuy tuta Daniel leonkunawan kuska puñurukun miskita. Qallarin paqarinnintin hamun rey Darío. Imata nirqa? Rikchachiy chay warmata. Gloria a Dios. Imata nirqa? Daniel, kawsachkankiraqchu? Diosniykichi, amén, qam servisqayki Dios, qamta yanapasurqankichu, Daniel? Arí, kawsachkan Daniel. Arí, rey Darío. Ñuqaqa inocentem kani. Tayta Diosmi angelninta kayman kacharamun, hinaspam siminta wichqarun inocente kasqayrayku. Chay Darío nirqa, hinaspa chay runakuna acusasqanta qamkuna richik, yaykuspa mikururqa chay runakunata. Leonkuna apuraw chay, porque llulla, envidiosokuna chaynam tukunku. Amén. A envidioso kankichu, yaqataq león mikurusunkiman. Amén. Envidioso kananchikchu ñuqanchikqa. Ñuqanchikqa kananchik humilde, sencillo, runa masinchikman kuyapayaspa ama mana allinkunata ruwaspam kananchik. Tayta Diosta mañakuspa. Tayta Diosta mañakuspa. Payman kachun gloria, alabanza. Imataraqmi tarirqa, amén, kay rey Darío decretota churasqa. Kaypi kachkan chay. Amén. Daniel 6, verso 25. Imatataq nirqa kay gloria a Dios? Imatam nirqa kay rey? Kaynatam nirqa. Chaymi rey Darío huk cartata llaqtakunaman, nacionkunaman, tukuy richkaq rimaykuna, rima rimaniykuqkunaman kaynata nirqa, hinaspas apachirqa. Uyariychik runakuna nispa. Ñuqa rey Daríom munani hawkalla tarikunaykichikta. Munanitaqmi llapallan runakuna decretasqayta, kamachisqayta, Danielpa Diosninta manchakuywan kasukunaykichikta. Payqa kawsaq Diosmi. Pitam testificachkan? Danielpa Diosnin, ñuqanchikpa Diosninchikmanta. Payqa kawsaq Diosmi, manam rumimantachu, manam yesomantachu. Payqa kawsaq Diosmi, nispa rey Darío nichkan. Wiñaypaq takyaq Diosmi. Convertidoña kasqa rey Darío. Kamachikuyninpas mana haykapipaq tukuqmi kamachikuyninpas. Munaychakuyninpas mana haykapipaq puchu, puchu, puchukaqmi. Paymi salvaqninchikqa. Paymi libraqninchikpas. Kay pachapipas, hanaq pachapipas payllam milagrokuna ruwaqqa. Payllataqmi Danieltapas libraykurqa leonkunapa mikusqanman, leonkunapa mikusqan kananmanta. Pim libraykurqa? Tayta Dios. Entonces rey Darío decretarqa runakuna kawsaq Diosllata kuyananpaq. Haykam kusikunkichik. Gloria a Dios, aleluya. Chaynam ñañaykuna Diosninchikqa salvawasun. Sunqunchikmi valen. Imaynam qampa sunquyki? Gloria a Jesús. Imaynam? Qam alimentakuchkankichu palabrawan sunquykita? Qam ñawinchachkankichu, kasukuchkankichu? Imaynam sunquyki, imaynam umayki? Yachaq tukusqañachu? Wakinkunam, sabes imata ruwan? Aleluya. Qawachkan YouTube noticiakunata, anticristokunamanta, imakunas yachan, bla, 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 pero sunqunñataq karu, karu Tayta Diosmanta. Cristoman asuykuy, imaynam vidayki, iñinkichu, hayka tiempo mañakunki, cambiay vidaykita ñañallay. Tayta Diosqa yanapawasunmi, mañakusun musi, musu jovenkunapaq, mañakusun sipaskunapaq, Tayta Dios uqarinanpaq, sayariykusun ñañallaykuna, turallaykuna. Gloria kachun Taytanchikman. Gloria kachun Diosninchikman. Ni papallay Diosllay. Arí, mam allintachu kawsani ni. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Qanman kachun gloria, qanman kachun alabanza. Ñuqaqa taytay suwam kani ni, llullam kani, iskayuyam kani. Ñuqaqa taytay mamachawan taytachawanraq kachkani. Ñuqaqa taytay aychaypiraq confiakuchkani, qullqiypiraq confiakuchkani. Qullqiqa manam salvawanqachu taytay. Pipas manam salvawanqachu, man pipas yanapawanqachu. Qamllam yanapawanki. Qamllam yanapawanki. Yanapaway Diosllay, yanapaway. Mañakuy, mañakuy. Pampachaway taytay, pampachaway. Aleluya, aleluya. Vidayta cambiay ni. Vidayta cambiay. Mañakuy, mañakuy. Vidayta cambiay. Kay haya viday ni. Kay haya viday papay. Maymanmi risaq ñuqa. Mayumanchu, urqumanchu, runamanchu. Maymanmi ñuqa risaq, qamllamanmi taytay. Qamllam salvawanki. Qamllam uqariwanki. Qammi quwanki chuya espirituta. Qammi musuqyachinki vidayta. Qampim confiakuni taytay. Oh, aleluya. Y requema arriba vaya sai. Y releve bebé y quima arriba ya sai. Chaskiway ni. Chaskiway. Chaskiway. Oh, aleluya. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman taytallay. Qunqurispam chayaykamullayki. Qayllaykiman taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Dios taytallay. Chaskikuway taytay, chaskikuway taytay, Yanapaykuway Taytay, Dios Taytallay. Chaskiykuway. Chaskiway ni Tayta Dios, chaskiway. Jesús, Papallay, hamuy sunquyman ni. Taytallay, chuyayachiway ni. Kasukuyta munani. Wischuy llapa supay, llapa mana allin. Irakama arriba vayasay. Fuera Satanás. Señor te reprenda. La sangre de Cristo. La sangre de Cristo. Irakama arriba yasay. Mañakuy chaypi mañakuy. Salvaway ni. Salvaway taytay. Kay rumi sunquyta cambiay. Musuq sunquyuq churaway musuq sunquta. Quway musuq sunquta. Gloria kachun payman. Chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Manam kanchu imaypas quykunaypaq. Almallaytam quyki taytallay. Manam kanchu imaypaq quykunaypaq. Urrile be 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 be. Salvay taytay. Salvay, salvay. Musuq jovenkunata uqariy taytay. Aleluya, damakunata, caballerokunata. Llapallan quechua rimaqkunata salvay. Llapallan quechua rimaqkunata salvay. Irakama arriba vayasay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, chaskiykuway taytay, Dios taytallay. Chaskisunki Tayta Dios. Ama manchakuychu. Iñikuy. Paymi salvasunki, paymi kuyasunki. Wischuy chay mana allinta. Chay mana allin nisunki ama iñiychu, ama creeychu nisunki. Fuera Satanás. Cree solamente. Cree. Iñikuy. Cree. Laduykipim kachkan Dios. Laduykipim kachkan Cristo. Qanwan kachkan Chuya Espíritu. Oh, aleluya. Gloria a Dios ni. Aleluya, papallay. Alabay, alabay. Gloria a Dios. Irakama arriba vaya saya. Qanmi kawsanki. Qanmi kuyawanki ni. Manam kanchu pipas sapallayki ni. Aleluya, amén, amén. Aleluya. Amén. Abrazay, saluday turiykita, ñañaykita. Siguisunmi ni, maskasunmi ni. Ñawpaqmanmi risunchik. Amayari chinkasunchu mundopi. Amaya wichisunchu. Tayta Diosmi yanapasunki. Tayta Diosmi yanapasunki. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Amén. Aleluya. Amén. Gracias tajunchik, audiencianchik. Amén. Kay redes sociales nisqan ukumanta achka kachkan llaqta masinchikkuna. Amén. Aleluya. Apachimuwanchik saluduta musukunapaq, sipaskunapaq, jovenkunapaq, llapanchikpaq. Carmen Dueñas, haykam chan chaskikunchik. Doris Cerda, Ayacucho Huamanga. Icamanta, Rafael Pariona. Dios te bendiga, Rafael. Ica, Juan Barreto, Mazuco, zona 131. Taita Dios aminchachun. Luz Valdivia del Cusco. Amén, qué lindo. Amén, Achcallaña. Isabel Huaycho, Aide Vargas, Ángel González, Sofía Sinsaya, ñañallay, unaymantaña, Cuscomanta, amén. Mañapuachkanchikmi Cusco, llaqtakunam ñuqanchik ñawpaqman rinanchikpaq. Eugenio Ortiz, Sósimo, aleluya, Echabaudic, amén, amén, kachkan peticiones. Mañakun, mañakunanchikpaq makichaykichikta uqariykuychik. Redes sociales ukumanta. Papallay, Diosllay, churiyki Jesucristopa sutinpi mañakuyki. Gómez Sulca, mañakuchkan Berta Yauri Gómez. Paymi hospitalpi, taytay Rebagliati Lima llaqtapi. Taytallay, unquqkunapaq mañakuykiku. Sanuyachiy, taytay. Sanuyachiy, llapanpaq mañakuykiku. Aylluykupaqpas, quizás wakinkuna ñakarichkan, wischuy llapa supay, llapa mana allinta. Taytay, sanuyachiy, iñiyta huy wawaykikunaman. Llakipayaykuwayku, papallay. Kay rumi sunquykutapas, taytay, pampacha, alpa, aleluya. Gloria al Señor, huykuwayku sunquta. Iñiyta huwayku, taytallay. Tikray kay sunquykuta. Allinpaq, taytay. Allinman yarisaqku. Munasqaykiman hina risaqku. Yanapawayku, taytay. Runa masiykutapas, taytay, apamusaqku wasiykiman. Qillqaykita willakusaqku llapayku. Amén y amén. Gracias. Haykam despedikunchik ñañanchikkunamanta. Amén. Aleluya. Juevespi en vivo kasunchik kaypi, domingonpipas. Amén. Aleluya. Haykam makichanchikwan despedikunchik. Amén. De nuestra audiencia. Un abrazo para todos. Dios les bendiga. Amén. ¿Quién causa? Si este programa ha sido de bendición para su vida, comuníquese con nosotros al 973 111 063. O visítanos en la avenida 28 de diciembre, 145 Yerbatero San Luis, Lima, Perú. Hasta aquí hemos presentado Allin Willakuy. Sintonícenos en nuestra próxima emisión, a esta misma hora y por este mismo canal. Dios les bendiga.